Non apor ahut detpi adang along ason ason ahormu hortar anam keso sining le kai ajok hamphang jasemet USUKA atum pen penang an kachesong asai dengponlo. Bonta hormu hortar anam keso abangke nonpu anta kejumpon ave. Jasemet Diphu rongsopi along abang hormu anam abangke non het jong Chandrayaan 3 chiklo along kedam ason thakthaksi hormu anam nangsoponlo. Ahok, non malom rat arideng tangka kadure apor ahut Diphu hithi arlo arnivang hormu anam kebat pura rat kehangjo alam longsi kedamtang Chiti niphai 16 arni Diphu hithi arlo kopi koson ajoinesi han pen kechenglok kecho kejun ahormu hortar anam karlu ret ma pura ahokpet alam kelongji aphan Karbi Anglong Digital News Forum abitung chelangsi hithi arlo kahumri padodamlo. Bangso kahumri dam ahut kulat ahemphu atum along pen lamthe kelongpon atengke Diphu hithi along ason ason a-taxes batpi. Laso ajoinesi hormu hortar anam pabat nangkoklo pusi pherangke atum karju ahut thanpon. Anparta pu adap hormu kevan agari driver atum kethan ateng pulote isi ahormu Diphu rongsopi nangkepale rokji aphan taxes amen pen 2000 sose atangka pinangkok pusi thanpon. सबसे मतलब कि जब कार्बी आंगलोंग से यहाँ तक कितना पैसा टोटल लगभग देना पड़ता है? टोटल मिला के। तो यहाँ खर्च है 350 रुपये। यहाँ में, हाँ? हाँ। मतलब कि बाजार कमेटी, हाँ। म्यूनिसिपैलिटी और पार्किंग टैक्स। हाँ। और दूसरा तो अपना पुलिस में? पुलिस का 100 रुपये। 100 रुपये। मंजा में ये लेता है क्या? मंजा में नहीं। नहीं लेता है ना? बोकोलिया लेता है। हाँ। और वो गेट में देता है। बोले, यहाँ बाजार में जितना भी लेता है, वो क्या आपको सब रिसीप्ट देता है? हाँ, हाँ। सिम देता है? हाँ। ये टैक्स। 700। 700। আজিও দিছে নেকি? অ। ৰিচিপ্ট আছে নেকি আপোনাৰ? নাই, ৰিচিপ্ট লোৱা নাই। ৰিচিপ্ট নিদিয়ে? দিয়ে। মানে? ৰিচিপ্টটো দিবই। ক'ত আজি ৰিচিপ্ট ৰিচিপ্ট দিছে নে নাই? নাই, লোৱা নাই মই। কিয়? সদায় আহি থাকে আৰু পইচাটো দি ওলাই যাওঁ, শেষ। আচ্ছা, এনে ৰিচিপ্টটো দিয়ে ন? ৰিচিপ্ট দিয়ে। কোনটো গেট নামটো? বৰলংপাৰ। বৰলংপাৰ। এইটো district council gate. মানে বস্তুটো, খালী গাড়ীটো 700? নহয়, খালী গাড়ী কম আছে। খালী ফুল গাড়ী 700? অ, ফুল গাড়ী। আপ ডাউন লয় নেকি? নহয়। খালী সোমাওঁতে? লোড গাড়ী সোমাব, লোড। মানে খালী গাড়ী নলয়? Sonsi wholesale akulat atum kethan ateng ke phurui athe ilin along sika 15 vet. Lapen harsun ke-er ilin along sika 36 vet. Lasonsi kaprek kaprek ahormu anta wholesaler anam pen retailer along anta ilin pen sika 8 an bat pondetlo. Jongsi wholesale along phurui athe ilin along sika 15 vet seta kulat along abangke ilin along 25 pulote ko-an anam chepreklo lake laso along pensi munthi dam meme anpin. Langdamlo pulote Greater Diphu Bazar Committee ahin pen hithi kulat along tangka kerung thap kerung phluret ajok ketudun nang abangke rat atumsi tudun nangkok. পিঁয়াজটো কিমান বোলে কেজি? 50। 50। আপোনাৰ হ'লচেল বা কিমান আনে? 38, 39। 38, 39। আৰু আপুনি 50 তাত বিক্ৰী কৰে আৰু। তাতো 38। 45 পায়, 45 বিক্ৰী। আপুনিতো চব কানিতো 50হে ক'ব, চব কানিতো? हाँ, 45 बिक जाएगा, 45। আৰু লচুনটো কিমান? लहसुन 45। তাৰ পৰা কিমান আনে আপোনাৰ? গুৱাহাটীৰ পৰা। নহয়, নহয়, ইয়াতে, গুৱাহাটীৰ পৰাতো নানে, আপোনালোকে ইয়াৰ পৰাহে ল'ব, কাটা। হ'লচেলাৰ? হ'লচেল? হ'লচেলাৰ এইটো 160, 70। 160, 70। Diphu rongsopi along Diphu Municipal Board dokok aphi Greater Diphu Bazar Committee kopi aphanlo? Greater Diphu Bazar Committee keklem kedam kodaklo ketheklong? Non amat Greater Diphu Bazar Committee atum keklem kedam ketheklong pulote thangbak be tangka kerung pen rongsopi arlo hormu anam kepabat pen anparke thekdam amatsi longle. Kulat ahemphu atum pen kethanpon ateng ke taxes ke-en lake monthly along Town Committee pen sika 100, Greater Diphu Bazar Committee atum pen sika 200 pen chengsi akulat lang pen 500, 1000 atangka an enpon pusi kulat ahemphu atum pherangke angno thanpon. আৰম্ভণিৰ পৰা ক'বচোন মানে কি কি টেক্স আছে বোলে আপোনাৰ? টেক্সটো আমাৰ তেনেকৈ একো নাই বেছি। বজাৰ কমিটি আছে 1000। আৰু টাউন কমিটিটো কিমান? 200কে per month. Per month 200। আৰু বজাৰ কমিটিটো? ডেইলি না, ডেইলি না মান্থলি? নাই, মান্থলি। মান্থলি ন? 1000 লয় ন? Anparta adaphrang hormu kevan atruck tin along anta bazar committee atum sika 200 atangka rungdun puta thanpon. Anparta foreign goods along anta chiklo ejon along bazar committee atum 200 lapen town committee pen sika 100 atangka ke kaiketa pinanglo. Lasi Diphu hithi arlo taxes pathebom pulote ansose hormu hortar anam kebaji angring thepik khangjang pusi kulat ahemphu atum ningje rinti. ভাড়া দি ৰাখিছে আমাক 200 টকা দিছিলে তো আমাৰ আপত্তি নাই। নাই, নাই, আপোনাৰতো বজাৰ কমিটিয়েতো ভাড়া দিয়া নাই, আপোনাৰতো টাউন কমিটিয়েহে ভাড়া দিছে। অ, টাউন কমিটি ভাড়া টাউন কমিটি যদি কয় আপোনাৰ আপত্তি নাই, কিন্তু বজাৰ কমিটিয়ে পইচা লৈ আছে, এইটো কিহৰ কাৰণে লৈ আছে? কি কৰি লৈছে? আপোনালোকে এতিয়া ৰাইজে নাজানে। দিলে তো আমিও দিব লাগিব। অ, সেইটো মানে বাধ্য আমাৰতো আৰু। নিজৰ কথাটো নহয়, হয়, ৰাইজৰ হয়। কথা হয়। এতিয়া 10 দোকানদাৰে দিলে মই একজনে দিবই লাগিব। মইতো নিজাকে থাকিব নোৱাৰিম। হয় নে নহয়? News report, Karbi Anglong Live.